Mông anai kơ mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng lăk khăp ƀing Jrai New Free mơthưr grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng hăng tơlơi bruă mă laih dơ̆ng lu kơ bruă ră anai hăng ană ƀôn sang ta Yuan klin ñu dưm kơ tơlơi soh ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, mơi grăp mơnit mông, mơi mơđung đĭ hăng tơlơi yet lê anai. Anŭn tơlơi yet lê anai lĕ brơi tŭm klum kơ ană ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ataih jĕ brơi ta thâo pơmĭn ƀuh pơklă. Yua dah ră anai Yuan dưm kơ tơlơi soh kơ ană ƀôn sang ta, ñu lĕ kơ ta mơnuih prŭng, laih mơnuih soh sat, laih mơnuih sĭ lŏn ala, laih mơnuih hmư̆ sa mơnuih, hmư̆ ƀing mơnuih čar tač rơngiao. Yua anŭn tơlơi hmư̆ ƀing čar tač rơngiao hiư̆m yă pă ayŏng adơi. Ta hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta mă tơkai tơngan hăng Mi, ƀôdah hăng Prăng, ƀôdah hăng Kampuchia, čar dih čar anai. Ta hmâo ôh. Ta lĕ ƀu kiăng tơlơi hơdip hmâo kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng hăng tơlơi hil nač tơdruă ôh. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta khăp biă mă rĭm phung djuai mơnuih. Yua ta khăp yơh, ƀing Yuan ñu pô mơ̆ng Hà Nội, miền Bắc, Yuan Nam, Yuan Bắc trŭn pơ ta, ta tơjum soh sel đôč. Anŭn yơh ih lăng mơ̆ng trôm hră, laih dơ̆ng mơ̆ng hră tơlơi phiăn ta ñu. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta prai, mưč, hmâo boh hră čư̆ kĭ ta mơ̆, krư̆ ƀing ñu čăm ƀing ta ñu. Ơ ayŏng adơi, tơl anai ih kơsem lăng. Yua anŭn hă anai lĕ kơnuk kơna Yuan anai lĕ lu ayŏng adơi met wa khŏm tŭ čar tač rơngiao wơ̆t pơ Thái laih. Hmâo pơdŏng đĭ laih dơ̆ng mơit hră phŏng tơlơi soh ƀing kơnuk kơna Yuan. Yua dah ñu prai phung djuai mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn, tơlơi kơ mơi kiăng răk brơi ih thâo klă kơ tơlơi Yuan. Anŭn ñu lĕ, khi người Thượng vượt biên trái phép sang Thái Lan và Campuchia, chính phủ Việt Nam chịu sức ép từ quốc tế trong sự xử lý khủng hoảng tị nạn người Thượng. Nhiều tổ chức quốc tế cáo buộc Việt Nam vi phạm nhân quyền và tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi anai, ană ƀôn sang ta kơ̆t ta đuaĭ. Anai ñu tar ƀar lŏn ala anai arăng thâo, ană ƀôn sang ta đuaĭ lĕ yua hăng tơlơi phiăn, tơlơi hơdip pơ ta pô. Ta dŏ hơdip lŏn ala ta ƀu hmâo. Mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ƀơ̆ng huă ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ta đuaĭ. Tal dua, ta đuaĭ tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Laih dơ̆ng, tơ ñu kơpĭ kơpet ngă grăp hrơi mông. Ih nao pơ hma ñu kiăng pơ hma, ih dŏ pơ čư̆ kiăng pơ čư̆ mơ̆n. Yua anŭn arăng hơnai lĕ ñu rŭng răng ai tăm yơh. Ñu yap quốc tế yơh. Mă bruă ƀuah tơ ñu lu mơta kơ tơlơi soh sat, kơ tơlơi ngă sat ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Čar đa ƀơi lŏn dơ̆ng. Anŭn ñu lĕ Việt Nam bị Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đưa vào danh sách các quốc gia quan tâm đặc biệt về tôn giáo. Phía chính quyền, yua anŭn ñu lĕ phía chính quyền và tự do tôn giáo Việt Nam bị ngoại giao chỉ trích. Laih dơ̆ng chính sách các quốc gia đang quan tâm đặc biệt về tôn giáo. Phía chính quyền trong thông cộng Việt Nam thời điểm đó cáo buộc biểu tình và bạo loạn diễn biến hòa bình. Đồng thời, lực lượng công an nhân dân Việt Nam tiến hành đàn áp các cá nhân tham gia nhiều FULRO sau sự kiện. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi ñu áp đặt kơ ta lĕ, hiư̆m pă, tơlơi đaŏ ñu yap kơ FULRO mơ̆n. Ih nao nhân quyền rơkâo tơlơi geh gal ñu dưm ih FULRO mơ̆n. Yua kơ tơlơi ñu ƀu hmâo anŏ lĕ ôh. Pơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ FULRO. Pơ ñu mă lŏn ala ană ƀôn sang Yuan ñu pă Yuan ñu FULRO mơ̆n. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo. Pơ ta lĕ ñu mă lŏn ala, ta ur krao, ta pơkơdơ̆ng, ta lĕ rơkâo, hăng ta pơhiăp kiăng tơlơi geh gal, ƀu hmâo djă thŏng bŏk, ƀôdah ñu sung kơtang hăng ñu ôh. Ñu djă tơlŏ, djă kê, djă phao, djă khiêl, djă ih drao pruih, djă teh jrŏm. Hiư̆m pă, ta lĕ laĭ ñu lĕ ta FULRO. Ta pơkơdơ̆ng, ñu lĕ ta hmư̆ mơnuih kê sâu. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klum anai hiư̆m pă ta yua hmư̆ ayŏng adơi met wa. Kơ tơlơi anai, hlơi kê sâu, hlơi FULRO ta ră anai. Yua anŭn anai, ñu hiư̆m mưč mač ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi FULRO hiư̆m ñu kŏ hơčŭ hă. Chính thức ta pô ană ƀôn sang ta lĕ jing mơnuih arăng tơjuă FULRO. FULRO anai lĕ jing Prăng dưm những người bị chịu áp bức ñu yap. Anŭn yap FULRO. Lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ta hmư̆ lĕ Phrô ta huĭ tăm yơh. Đa lĕ kâo ƀu djơ̆ Phrô kâo. Đa lĕ kâo Đêga đôč, đa lĕ kâo đaŏ đôč, đa lĕ kâo thâo bruă lŏn čar ôh. Đa ih thâo bruă lŏn čar hơi, ăt dŏ arăng ngă mơ̆ kơ ih. Tơdah ih lĕ ih ƀu djơ̆ Phrô arăng ngă mơ̆. Tơdah ih lĕ sa đaŏ Ơi Adai arăng pơdjai mơ̆. Abih bang jơlan ih ƀu thâo mơnuih ôh. Anŭn anai mơi mơtă anai, tơlơi anai yơh lĕ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta brơi ta thâo pơñen. Ta pơdah bĕ kơ bruă ta kiăng. Ta lĕ wĕ kơ bruă hăng tơlơi djơ̆, ta nao wĕ hăng tơlơi gum gôp. Anăm hmư̆ Yuan, Yuan kơnơ̆ng ñu plư đôč. Yuan ñu dŏ hăng ta anai, ih thâo kơnang kơ ñu, ñu brơi prăk ƀơ̆ng ih, ñu brơi teh đĭ ih, ñu brơi pơmă ih. Tơ thun ƀơi hrơi pă, dŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă. Ih thâo kơnang Yuan, mơ̆ Yuan klĕ miền Bắc ñu dih, klĕ Trung Quốc ñu dih. Pơ mông anŭn hlơi ta čơpăng. Ră anai ta dŏ hơdip hăng Yuan anŭn kiăng kơtang tăm yơh, čăm piêng ayŏng adơi ta. Mă krư̆ ană ƀôn ta, plơi pla, lŏm ta tơlơi ngă sat ta ƀu yơh. Tơ mơ̆t lĕ rơngai tin lăn ta nao. Mông anŭn yơh, mông anŭn ană čô ta pô mưč kơ ta. Arăng hơdip tơla ta hơdip mơ̆, arăng Jrai ta Jrai mơ̆, arăng Đê ta Đê, arăng Hnar ta Hnar. Yua kơ ta ƀu thâo lăng ană biă ta lĕ. Ƀu ngă hlŭn ta pô, ngă hlŭn brơi kơ Yuan. Ƀu pơdjai ôh Yuan, pơdjai kơ Jrai ta. Yuan ayŏng adơi. Anŭn mơi grăk kơ tơlơi Yuan dơ̆ng, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo klă kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai. Người Thượng theo tín ngưỡng thuyết linh, nhưng sau đó bước đầu tiếp nhận đạo Tin Lành, đạo Tin Lành từ các nhà truyền giáo người Pháp vào thập niên năm 1850, khiến người Thượng khác biệt về tôn giáo so với người Việt. Hội Truyền giáo Phúc âm Liên hiệp chính thức truyền giáo đạo Tin Lành tại Việt Nam, miền Nam năm 1911 ở Đà Nẵng. Anŭn tơlơi đạo Tin Lành Việt Nam, miền Nam mơ̆ng kơ truh, ñu truh mơ̆ng Đà Nẵng phŭn. 1901. Anŭn tơlơi đạo Tin Lành anŭn. Pơ tơlơi truyền giáo hlâo anŭn pơ mơ̆ng Prăng, biă hlâo pơ anih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ Tin Lành lĕ truh pơ anih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng Đà Nẵng ñu truh. Anŭn ta thâo kơ abih bang hơdră kơ tơlơi anai. Và sau đó mở rộng tại khu vực Tây Nguyên. Quốc trưởng Bảo Đại ban hành dự số 6 quy định vùng cao nguyên trung phần thuộc quyền quản lý của nhà nước. Pap ñe thuộc quyền quản lý của nhà Nguyễn vào ngày 15 tháng 4 năm 1950. Tuy nhiên, vùng đất vẫn do đế quốc thực dân Pháp xử lý. Yua anŭn tơlơi kơtông klông kơ mơi yơh lĕ hăng ană ƀôn sang ta thâo kơ bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi tông klông. Ta mơ̆ng pă biă phŭn kha. Laih kơ ta hlơi ta pô ta jing. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yơh lĕ abih bang hăng ană ƀôn sang kơsem lăng kơ bruă mă. Anŭn yơh rơnŭk ta anai lĕ, tơdah ta tơkơn pô dih, tơkơn pô anai, ayŏng adơi ah. Yua rơnŭk anai lăng tơ pơsuh bruă yơh. Mông anai cơ hội, Yuan iâu cơ hội, ñu iâu chín muồi laih. Tơdah ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu nao hlơi či nao kơ ta. Anŭn yơh mông anai ta khŏm ngă, ta khŏm nao. Ƀu djơ̆ hơčô ngă, laih hơčô dŏ lăng. Hmâo ôh. Anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ, ƀuh kâo anai ngă, ñu lui ngă, ñu kiăng mơ̆, hmâo ôh. Kiăng ta tông klông, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Brơi ta thâo krăn, brơi ta ngă hiư̆m pă, ană čô brơi ñu thâo krăn, ta thâo khăp kơ lŏn čar, ta thâo khăp kơ ñu pô. Ta ngă lĕ ta ngă kơ ană biă, ană čô ta. Laih wơ̆t kơ ta pô mơ̆n anŭn. Čang čê ta hơdip anai. Anŭn đa lu mơnuih lĕ ƀuh kâo tha kâo ƀu kiăng ngă, ngă ƀu gih. Ta kiăng bruă kâo ƀu thâo ngă bruă đĭ čar lơi. Mơ̆ng kơ tŭ yua tơlơi pơhiăp anŭn lĕ. Kiăng ta tha yơh, kiăng ta nao pơdah. Kiăng ta nao tŭ yơh, ta nao. Brơi ană ƀôn sang thâo krăn kơ ta, sa čô amĭ, sa čô ama. Pơ ta sa čô ama, mơ̆ sa čô amĭ mơ̆ ƀu arăng ngă, ta ƀu ngă, ƀu arăng nao, ƀu nao đih hĭ klŏm păn yơh. Pơ ta hmâo tơlơi, hmâo tơlơi rơngai hiư̆m pă. Anai ñu ană dah ta djai ană biă ta dơr mơ̆. Dah ta anăp ta arăng bơni mơ̆ kơ ta. Arăng kiăng pơyơr mơ̆ ƀu pơyơr ôh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi hơdip anai lĕ. Ih kiăng hmâo tơlơi hư ang truh ang kơ ta. Ƀu djơ̆ ih tơdăm anai ih ngă bruă đĭ čar. Ƀu djơ̆ ih tha ih ngă bruă đĭ čar. Ƀu djơ̆ ih ruă duăm ih thâo ngă đĭ čar. Ih thâo ngă, ngă abih bang čang čê hơdip anai. Pran jua ih dưi hơdip tui ƀơi ih dưi ngă tơ anŭn yơh. Anŭn tơlơi yôm ta hơdip rơla anai. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala ƀu djơ̆ lĕ pơdrŏng prăk, ƀôdah mah, ƀôdah sang ôh. Pơdrŏng tơlơi pơmĭn yom met wa. Tơlơi pơmĭn hmâo pơhơdip ană mơnuih. Khă dah ñu pơdrŏng tơ mơ̆, ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Bruă arăng, arăng bruă anŭn ñu ƀu, bruă adih ƀu nao, bruă anai ƀu nao, bruă adih ƀu nao. Hiư̆m pă tơlơi pơdrŏng ñu tŭ yua ñu mơ̆, dah ñu djai ƀơi ñu thâo djă prăk mah mơ̆. Dram gơnam ñu thâo nơdơr ñu mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơtă kơ ană ƀôn sang abih bang bruă brơi thâo pơñen. Nao bĕ. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo. Ih ƀuh mơ̆, tui rơnŭk đưm đă ră hlâo hlơi hmâo anăn. Amăng hră kơ tơlơi lŏn čar mă pô rŭ bruă anai. Ih ƀu hăm ñuôl anai yơh, tui kâo ƀuh hŏ, tui anŭn yơh. Ơi yă ta kâo hmư̆ ruă ruê, ih ƀu hăm ñuôl kâo ƀuh lơ̆m mơ̆, ơi mơthom anai kâo ƀuh. Ană ñu anăn ñu rơh hmâo pơdơi arăng bơni nanao. Mă arăng bơni ñu hiư̆m pă, wơ̆t ană čô ñu tơ hmâo hing ang nanao mơ̆. Pơ tơ ơi mơthom, wia mơthom hiư̆m pă. Ƀuh mơ̆. Djăp mơnuih arăng tơ bơni kơ ñu mơ̆. Tăp năng ih ƀuh đa, ƀu hmâo kơnung hiư̆m mă, hmâo kơnung arăng dưm kơsor hơpuh plơi, kơsor, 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 arăng dưm. Yua hmư̆ hing kơsor rơgơi, kơsor tŏ kăp lŏn čar, ƀuh yơh. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆. Khă dah ta mlŭk mgu tơ mơ̆. Ta ƀu djơ̆ hmâo prăk mah ih dưi ngă đĭ čar. Ih thâo pơdah, ih thâo ruă ruê, ih thâo tŭ ư hăng bruă arăng ngă. Tơlơi anŭn ih jing hmâo kŏng, ƀing kơ ană ƀôn sang mơ̆. Anŭn Jrai New Free bơni, bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ƀing, kơmơi mơčih tơlơi yet lê, hmâo mơnit mông đung lu hloh dơ̆ng. Bơni rơbat ih tơpă plơi.